Sian han uson hot mahon dihan tuan sadarion macalong pasu-pasu sia Tuhani tiga rejai burhat mahom uru burhat mahom uru rapot tangi aki dina dua Bahasa do kita salu na dijumpa kami sama di dalam. Kalau so mani betul lang na boy bahasa atom namin. Kalau man lapan na tayo kabala di dalam tu. Kalau na dibuat dan kalau na buay nang dapat kita. Kalau do bahasa to naman do titik masih kepa kolang-kolang pakaraun na. O di so sadia na boy ko na amin. Tadi semua mata bentuk udah amat tadi tama naman ko kita sepatu. Jalak kamu, jalak kamu. Gajang mau murta boy muse mangingot sadarion boy rapat beken hitana dua manang ahape nama
penggeng saur matua boy muse lam gomo solong tai boy huabiko di hal homa manang ahape namasa haduan molo balkaso araki haduan molo tarmurukan paling otau dahasian tu sadario nalapok doa jala pangaju haduan molo asing pakuliki haduan molo hompeau sungguh liau dahasian tu sadario nalapok doa jala pangaju haduan sepenggeng saur matua oh boy muse lam gomo solong tai boy huabiko di hao homa manang ahape namasa haduan molo balkaso araki haduan molo tarmurukan paling otau dahasian tu sadario nalapok doa jala pangaju haduan molo asing pakuliki haduan molo hompeau sungguh liau dahasian tu sadario nalapok doa jala pangaju sungguh liau dahasian tu sadario nalapok doa jala pangaju haduan Ta tubagas jorong itu hatai neng manjaro pasu-pasu parang saripeo. Jumur mahita sartangnya. Tapas ada ruhata martangnya kita. Gok puji-pujian husopahor rohanani tu adopan muna badiai alia Tuhan. Didengkan libasam dohot asuni roham. Na mangalion hagipason dihami apalagi manubot ni arion. Nguluhon yan akon nami tubagas jorong itu hatai naing majaro pasu-pasu pardo ngasaripeon ala dia li Tuhan iring-iring jala tubuh-tubuh hari saluhurna sahat tubagas joroi agiat di bagasan hahipason di bagasan lasni roahani laman dapat toko tubagas joromi ali Tuhan itikion takkan utungo rinang ro margasi bolon tubagas ni berenami takasin adat dui ali Tuhan adat niyo punami si jolo-jolo tubuh na hupuk kahami na dipuk na sida ali Tuhan mga sikop desa luhut na di bagasan lasni roha ala niya ali Tuhan na yung uluhon nami ma yanakon nami berenami di bagas joroy
pasu-pasu mahami sa luhut na. Leon hahipasod di hami sa luhut na. Leon pure ni pikiran jalalas ni roha di hami. Lau madapot toko tu bagas joroi. Asa tokong di bagas salas ni roha hami sa luhut na. Ali Tuhan di bata ama nami takas di boto hodo. Dinang sipul hami ali Tuhan siya bagason. Toktong mahu pangilu hami di bagas sa deryon. Asa ho na manganglirin hagipasok di hami. Ho na mangiring-iring lakka nami sa luhut na. Terlumubi mga di naman jalo pasu-pasu kardo mas sariliyo ni. Ali Tuhan di bata ama nami. Las ditikyo ma ali Tuhan. Adat nyok po namin sa julo-julo tubo na yung pupang namin nun di bagasan tinganan di julo-jabo ni Margasi Bolon. Toktong patiur lakka namin. Patiur sa luhut na ulaw ni alituhan. Patiur tiur ni ari alituhan. Asa toktong di bagas las ni roha kami law mangulahon ulaw ni. Atong alituhan isa dari yon sa di homa daging doto dinami marhite anak mo Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Lah.
Pasu-pasu jalan ramoti mana sidang marhite-hite pagkakolongin. Rajai mana sidang marhite-hite tot di porbadia. Asa mamuka jalan marujung di bagasan dami pardongan saribionnya sidai. Tanino manang nanion. Ala niasi dohot olong niroham. Amin. Betul bahika 115 banyak saya dan 24. Siang pengalaman kami maju mulai terpukul. Titik bertugas kami di Silidu yang apa jumpa kami dohot saala ina guru batobi. Jadi mungkin cerita naon gudang kita marboto cerita nana yang cerita aku. Dung pajupang dulu inamon di dokodo apa tual ay kita dah muna namang katay daw ni mo na mga kamaratos ya inataw na mabait terkenal sinambung si tumor bahasa bebe si somoni sudido kita anak kokido ang dia masalah sirokna mitodi. Ahaman marga di sinahun di situ orang. Di nahun situ orang dahulong bidu. John Mama berkaitan dohoti ujaran joli turumpuk. Natak surat di sadar raja-raja bidutolu. Sadar raja-raja bidutolu ayat sia'a. Kalian menjawab siang ayat 5 sama terus ayat 10. Soalnya didok di sini. Apalagi di Beoma kata Jehovah tu si Salomo di bagasan unipina bormin naik. Didok debatama pamidoma manangaha si leholok kutuho dumi nina si Salomo nunga di baiko asi ni roha goda tu naposom damang si Daud kobar tu parangena di jolomi di bagasan hasitongan hatigoran doho habonaron ni roha madadong pokok jalanunga di pahotho ibadah asini roha nagudangon di lehokoti ibadah sada anak na juguk di atas abang sana somon namasa nuai ope alija uba debataku nunga di babakito na posomon gabe raja sikap nidam raja Daud alai bajar dobial dakumoto ruhu tubalian manang di bagasan buta iya nga posomon dito gatongan ni bangsong do naun pinilit mi bangsong na bolon naso na di bahedi leho ma tunasumi asa boto man
Megan sian naroa aitung i semana tu manguhum bangsom na maruliaon dumi lomoma rohani jago. Tuhan
Galup na paudak kung nangyawina, iya suara namarmainan, na makalak. Pangalak do nang namabuat na sirani, atau na pinalum di debata, kan jadi sirangan di bawah. Soalnya do di debata ke bawah itu, hamuat ke bawah, ha kolongi hamuma, par di hutam nabi, somon Kristus nama kakolongi kuliah. Jalan nama ngalekot diri na humokopsa. Unang muruk kamu dopak nasida. Ikon marloka kamu madumani nasida. Sangat baik kamu nasida. Sogodongan panean 32 na surah sudah. Dungi sonot do didok hata ni debata tok kabubur. Dioloyak kaparupuan ma bawa nabi. Somon panguluina di Tuhani. Ay bawaido ulu ni par di hutana, somon Kristus ulu ni huriyay, iko botol, forman, toman, mardongan ala pohon, dohot kami nahan nito, parani ni guru-gurui, imana ada di jolo ni debata dohot di jolo di jolo, atau somonak kadang parangi hong ata ni debata mahamu, sumulukun para sinirohao, dohot kabasaru. Dohot hasil pondiroha mahamu masih paunean mahamu dohot masih asian seluruh ritim niroha muru rimas panunggahio dohot pangicakioni deuma sian kamu alai dikijak bisa nai masih haolongan mahamu ai ido rahut-rahut nina sundengkan dungi dame nasian debata ima makarajai di bagasan rohamuna jala serhut naminahin muna marhite-hite hata manang pabbahena tong may marhite-hite kuwar ni Tuhan Yesus asa ibana mangarajai rohamuna dohot ulaw muna atau bunga dibigi hamuhatan ni debata tani mo turun ni pardongan sari pioni na maluku maaw main jumolo di huwale pamoli si Ade Putra si Bolon. Ulo doho makajong-jong di jolo ni debata na poto sa doho di jolo niya kadongan na pumuniso na di pakidorokando si Pitri Ratnasari Bolon na babad na niririk mo gabedongan mong sarbe. Ulo doho makahulongi siyang nasa roha dohot mangulahong siyan nasa gugom uhut marparangihon parangi na badia rak dohot ibana nauluho mga juaju dohot magalion na tuksurang kurang parangina jalan na sotupang paulahon mo marang talik kolong mo ibana paima disirang hamatiang hamusugot mulu naung sadaro kang maguluy sa lubot na idok makulong. Na manung kumaaw na hoti wali na si Pitri Ratnasari Bolon na baban niririt ni si Ade Putra si Bolonon bahidongan na sarili. Nauno doho magkajong-jong ko di jolo ni debata na upoto sa lubot. Doho di jolo niya kadongan na pumudison na di pangidolokan do si Ade Putra si Bolonon gabi sinodukmu ulo doho magkahulongi iba na siya nasa roham dohot magpakalaro na ture maradon kon iba na dohot magparangihon parani na badia babuah lang Kristi ko jalan na sa tupa mangilolok ko manang talikolong mo iba na paima disirang hamatian hamusubok mulo na sedaro ang manguloy sa loob na indok makulo. Atong masliyan ang tangan siyang mahamu, pabuahot ni badan muna. Ana tuhamu, marhiti-hiti kuwar ni debata ama, anak, dohot to di korbadia doa magdok tuhamu, na pinadomu ni debata, dam jadi sirangan ni jolma. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu
Di sondaku Tuhan debata mabuhina Tuhan mujala asih barohana midahamu. Di dompakon Tuhan debata mabuhi munabe. Amin. Sematkan cincin sebagai tanda cinta kasih kepada Adik putra sebagai tanda kasih cinta dan setia kepada
Anggian mahulong mi namian di guru nasida jalasai kot mahulong mi nagabi hasatiyaw di hasitiyaw nagabi ojahan di hasatiyaw ni pardongan salipyaw nasida asa masinodang asiniroam dohot halal dengganon ni holongmu di tonga-tonga di rumah tangga nasida Anggiat mamarujahan jala orang makaposat rumah tangga nasida asa gagi tingguan nadengkan kulu nasida warga nahumadiang nasida Ali Tuhan kita, kamu tidak pernah di bagasan kolommu. Tuku nasida tuku nasida gabi rumah tangga nasa tong marsaur dohot hatam asa tutu dihamuluhan nasida rumah tangga yang kana porsea di portibiom sai pahobas jala pahot manasida di parsauran yang kana porsea di goarmu asa marmulia goarmu nabadiai amin tentang yang alia manami Leo berdihamit berusaha. Esa berusaha langsung penyesal. Hidup dan dengan berusaha. Mula kami tunjukkan. Kedua mahamis yang tengah. Ayah nak raja. Dua tabuku. Rohani rasa apa salin. Amin. dohot kolom ni rohani di bata amata dohot para seorang itu di korban iba madongani hamusa duhutna amin. Pola awat orang itu dalam. Kau
siang upasahat matuho sudenana adong dia ordiho na ordiho kasihan sadama hitam na dua di pasada holong ni rohat sauduran tu dolok tu toruan Satoki